¿Cómo les va, gente? Sean muy bienvenidos a un nuevo video del canal con noticias. En este video de comienzo de semana hacemos un pequeño variado con los cómics y una novela gráfica para Canario Negro, la guerra del Joker que se expande con un especial, el cine con la película de Batman que ya tendría fecha para volver al trabajo y el Escuadrón Suicida con su director abierto a un estreno mediante streaming. ¡Comenzamos! En primer lugar vamos al mundo de los cómics y se ha anunciado la novela gráfica Black Canary Breaking Silence de la mano de Alexandra Monir para la línea DC Icons. Esta será una historia ambientada en una Gotham patriarcal dominada por la corte de los búhos, donde las mujeres han sido despojadas de todos los derechos. En el medio de ello estará Dinah Lance, quien en su adolescencia descubrirá el poder de su voz y querrá hacer un cambio en la sociedad para bien, mientras también conoce a Oliver Queen. La fecha de salida, 29 de diciembre. You happy punching the bag or you want to go a few rounds with me? I am talking about sparring. That'd be nice too. Dentro de no mucho comenzará en las páginas de Batman, Detective Comics y otras colecciones relacionadas a Gotham, la guerra del Joker, la Joker War, y para expandirla aún más se ha anunciado la salida del especial One Shot Batman The Joker War Zone, que saldrá a finales del mes de septiembre y presentará mini historias de este evento donde los protagonistas serán Luke Fox, Stephanie Brown y Cassandra Cain, entre otros. Vamos un poco al cine y aparentemente ya tendría fecha para el regreso a su rodaje de Batman. Según las últimas informaciones, la película dirigida por Matt Reeves y protagonizada por Robert Pattinson, Zoe Kravitz, Andy Serkis, Colin Farrell, entre otros, regresaría a sus grabaciones el próximo 6 de julio, así como también otros filmes como la próxima película de Jurassic World. Bueno. Y pasemos a hablar un poco de The Suicide Squad. Nuevamente el director de la película, James Gunn, ha contestado a varias preguntas de los usuarios en su cuenta de Instagram y como siempre ha sido todo bastante variado que digamos. Pero obviamente nos vamos a centrar en lo referido al Escuadrón Suicida en su segundo film que llegaría el próximo año. Para empezar, el director comentó que hay mucho de improvisación que él acepta en la película y que generalmente esto se da y lo podremos ver en tres actores principalmente, los cuales son John Cena, Flula Borg y Pete Davidson, los cuales interpretarían a Peacemaker, Javelin, mientras que Davidson hay varias dudas todavía sobre quiénes podrían ser realmente. Justamente digo esto de interpretarían porque no hay confirmaciones de esto más que algunas otras filtraciones, como por ejemplo la de Flula Borg en su atuendo como Javelin. Luego Gunn comentó que, y confirmó al mismo tiempo, John Murphy se hará cargo de la banda sonora de la película, algo que ya les comenté hace un par de semanas. Y por último, entre otras cosas, le consultaron si veía posible el estreno de la película en formato digital, a lo que dijo: solo si esa fuera la única manera en que podría ser vista. Es decir, que no descarta para nada que pueda darse un lanzamiento directo para plataformas online del film, lo cual es más que acertado para la época actual, pero no hay que ser ciegos. Para cuando llegue The Suicide Squad, probablemente la situación esté casi controlada en todo el mundo con la pandemia, si no totalmente controlada, con una vacuna específicamente. Así que esta película no debería pensar directamente en eso y enfocarse en su estreno en los cines.